بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daripada Imam, dan meriwayatkan pula oleh Al-Imam Al-Hafiz Abul Baqa rahimahullahu ta'ala, daripada Imam Abu Bakar Az-Zaqqaq radhiyallahu ta'ala anhu. Ilmu sufi ini diasaskan di atas empat perkara. Ilmu sufi ini diasaskan di atas empat perkara. Satu, kami tidak makan kecuali selepas lapar. Yang kedua, kami tidak tidur kecuali karena sudah tidak tahan lagi berjaga. Yang ketiga, kami tidak berdiam kecuali ketika dibimbangi salah paham terhadap apa yang kami perkatakan. Empat, dan kami tidak bercakap kecuali karena mengambil faidah. Nah, empat perkara itu adalah pokok agar bisa mempaham ilmu-ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat macam itu adalah pokok agar kita bisa beribadah kepada Allah dengan istiqamah. Untuk mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian agar bisa beribadah itu dengan teratur, beribadah itu dengan terus-menerus, diperlukan empat hal. Pertama, tidak makan kecuali lapar. Artinya, kada makan di atas makan. Kada makan dalam keadaan masih kenyang. Walaupun yang halal, tetapi kalau makan itu masih dalam keadaan kenyang, maka itu merupakan halal yang dicela, halal yang dibenci. Karena kada semua yang halal itu adalah baik. Seperti contohnya talak. Talak itu halal, talak itu boleh, tetapi paling dibenci oleh Allah. Abghadul halal indallah at-talak. Nah, sama halnya makan di atas kenyang itu halal, boleh, tetapi itu tidak baik. Kecuali dalam beberapa keadaan, nah, kita disuruh makan walaupun dalam keadaan kenyang. Satu, menghormati tamu. Menghormati tamu. Nah, itu dibolehkan, bahkan dianjurkan, diperintahkan agar kita makan walaupun masih kenyang. Kita misalnya imbah makan, imbah makan sudah datang tamu ke rumah kita, datang tamu, disuruh ya pulang makanan. Nah, mun kita tuan rumah kada makan, tamu kada nyaman. Nah, makan pulang umpat mengawani tamu. Nah, ini pengecualian. Itu disuruh untuk menyenangkan tamu. Atau kita menamu di rumah orang. Nah, kita tuh di rumah orang jadi tamu, hanyar imbah makan tadi, sebelum ke rumah orang tuh sudah makan. Nah, sampai ke rumah orang, disurungi orang makanan. Nah, makan. Nah, Jangan kada makan, jangan sudah-sudah, jangan makan. Nah, itu kenyang yang diridhai. Kenyang yang diridhai. Artinya kenyang itu diridhai kalau untuk menyenangkan orang. Nah, lain daripada itu, hendaknya kita jangan makan terlebih dahulu sebelum ada merasakan lapar. Jangan makan terlebih dahulu sebelum merasakan adanya lapar itu. Dan ini kada sama antara orang per orang. Kada sama antara orang per orang. Jangan maukur orang dengan ukuran saurang. Karena antara orang tuh kada sama. Orang ada nang mungkin cukup makan dengan sekali sehari. Inya, bagi inya sekali sehari sudah cukup. Ada orang nang kada kawa makan, inya kada dua kali maka sehari. Bilanya sekalinya lemah awaknya, kada kawa berbuat apa-apa. Nah, inya makan dua kali itu. Ada jua orang nang makan dua kali masih kada cukup, bila kada tiga kali. Awaknya ganal. Awaknya ganal, parutnya ganal. Inya mun makan dua kali kada cukupnya. Bisa di tengah hari kena bisa kada kawa buat lagi, kada kawa bangun lagi. Nah, bagi inya makan tiga kali kada jadi soal. Jadi supaya dapat ilmu dari Allah, ilmu laduni, ilmu nang kada diajarkan oleh guru, ilmu nang kada di dalam kitab, ilmu dari Allah. Yang kedua, supaya bisa baibadah teratur, istiqamah terus-menerus. Satu, jangan makan kecuali sudah merasakan adanya lapar itu. Yang kedua, tidak tidur kecuali sudah mengantuk. Nah, tidak tidur kecuali sudah dalam keadaan sangat mengantuk. Karena tidur itu sesuatu yang merugikan bagi orang-orang yang ahli takwa. Bagi orang-orang yang ahli zikir, bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Nah, itu guring itu merugikan. Tapi bagi orang-orang yang ahli fujur, ahli fasik, ahli maksiat, itu guring itu menguntungkan baginya. Malaran guringnya kada berbuat maksiat. Nah, jadi bagi orang-orang yang penuntut ilmu, orang-orang yang mempunyai wirid-wirid, itu kada guring kecuali sudah bersangatan mengantuk. Yang ketiga, tidak berdiam daripada menyampaikan ilmu, kecuali dia berdiam kalau yang disampaikannya itu membuat orang salah paham. Nah, dia selalu bercerita tentang ilmu, kecuali, nah, nang dipandirinya ini kuatir salah paham. Yang keempat, tidak berkata-kata kecuali karena mengambil faidah. Nah, empat hal itu bila diamalkan, apabila dipraktikkan, maka dia akan bisa aktif, aktif beribadah. Nah, bisa jua dapat ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ibadah itu yang disukai oleh Allah nang terus-menerus. Ibadah itu yang dicintai Allah nang terus-menerus, walaupun sedikit. Nah, kayapa caranya supaya kawa baibadah terus-menerus tuh? Nah, ya nang tadi, empat macam tadi. Misalnya kita tengah malam biasa bangun pukul 3, pukul 4, sembahyang dua rakaat, tapi terus tiap malam. Bila pukul 4 bangun, sembahyang dua rakaat, pukul 4 bangun, sembahyang dua rakaat. Nah, itu disukai oleh Allah. Disukai oleh Allah daripada orang yang baamal mulai pukul 2, Tapi kadang-kadang kena malam isuk kada baamal. Kadang-kadang malam isuknya kena prai. Nah, itu Allah kada suka. Allah suka tuh beribadah sedikit tapi terus menerus. Rutin aja. Rutin ibadahnya, rutin waktunya. Jangan dipindah-pindah ibadah itu. Contohnya apa? Sembahyang. Sembahyang itu tetap waktunya. Nah, zuhur dari jam 12 liwat sekian sampai jam 3 sekian. Maghrib dari jam 6 sekian sampai jam 7 sekian. Itu kada berubah. Nah, kalau kita maulah wirid, maulah amalan, ulah kaya itu jua. Seperti yang diajarkan Allah kepada Nabi kita. Sembahyang lima waktu, waktunya sudah ada. Nah, kita ulah, kita beamalan. Misal aku malam tuh bangun antara jam 3 sampai jam 4. Nah, ulah di situ waktu. Jangan dipindah-pindah, kaina ke pukul 2, kaina ke pukul 4, kaina ke pukul 1, jangan. Nah, Allah kada katuju kaya itu. Dan itu perbuatan, pekerjaan sulit. Sulit. Baamal tuh mudah mun sekali-sekali. Baamal itu mudah kalau sekali-sekali, mun ampih, mun baamal nyaman aja. Tapi kalau sudah terus-menerus, nah itu menemui hambatan, menemui rintangan. Supaya jangan ada rintangan, ada halangan, nah amalakan nang ampat tadi. Makan bila sudah merasa lapar, guring bila sudah mengantuk banar, bediam kalau berkata-kata itu kada ada faedahnya. Nah, berkata-kata jika berkata-kata itu ada faedahnya. Dan kata beliau lagi, setiap orang dinisbahkan kepada keluarganya, kecuali ahli-ahli sufi, maka mereka dinisbahkan kepada Allah Azza wa Jal. Dan setiap nasab dan pangkat akan terputus kecuali nasab dan pangkat mereka. Orang-orang yang ahli ibadah itu disebut ahlullah. Apa arti ahlullah itu? Kulanya Allah. Kula, kula Allah. Setiap kula itu putus pada hari kiamat. Anak lawan bapak, bapak lawan ibu, di hari kiamat itu berhamburan. Asing-asingnya kada maakui, ikam kada anakku, ikam kada biniku, ikam kada lakiku. Kenapa? Karena takutan kalau mereka saling menuntut hak kepadanya. Nah, jadi nasab itu terputus pada hari kiamat. Jadi di dalam akhirat, di hari kiamat itu, kalau pang ikam anakku kada kawa, ikam abahku, pian abahku kada kawa. Kecuali sudah dipastikan selamat. Nah, hanyar mencari anak, hanyar mencari bini, hanyar mencari laki. Kalau sudah dirinya selamat. Kalau dirinya belum selamat, biar bini kurban, anak kurban, asal seorang selamat. Nah, itu kena perilaku manusia di padang mahsyar. Siapapun biar ke neraka mati asal seorang ke surga. Itu di akhirat kada ada lagi istilah kula, istilah kawan itu kada ada lagi. Misalnya dalam timbangan amal, ditimbang amal kita kurang, banyak nang jahat, lalu keputusan ikam ke neraka mati. Ikam bisa ke surga mati, asal cari amal di lain-lain. Kalau ada hak-hak ikam nang belum biris, nah kita mencari. Cari bini, oh biniku kaya ini, kaya ini, kaya ini, ambil, biar bini ke neraka mati, kada apa-apa. Nah, pandak ketimbangan seorang. Cari anak, biar anak ke neraka mati, kada tahu, asal seorang penting ke surga. Nah, itu perilaku manusia di padang mahsyar. Manusia di padang mahsyar itu, dia bisa memberi syafaat, memberi pertolongan kalau sudahnya selamat. Nah, kalau sudah selamat, kalau sudah dihisab, ditimbang, diputuskan, ikam selamat, ikam sudah kaina ke surga sudah. Cari kawan-kawan ikam, nah, hanyar bacarian. Oh, ini kawanku, sini ikam umpat aku. Oh, sini anakku, ikam umpat aku. Oh, ini abahku, umpat aku. Ini biniku, umpat aku. Itu kalau sudah seorang dapat izin untuk memberikan syafaat. Nah, selama kita belum ada keputusan di hari kiamat itu, semuaan orang mementingkan dirinya agar selamat. Nah, jadi kadada keturunan, kadada apa, hubungan lagi di situ. Kecuali nang terus-menerus ada hubungan adalah orang-orang yang disebut dengan ahlullah. Nah, ahlullah ini siapa? Kulanya Allah. Kulanya Allah ini siapa? Orang yang dalam dunia hidupnya berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Karena nasab mereka berasaskan kepada as-siddiq, kebenaran, dan pangkat mereka berdasarkan kepada kefakiran. Pangkat mereka berdasarkan kepada kefakiran. Kefakiran artinya bukan kada berduit. Fakir-fakir dalam tasawuf itu artinya bukan miskin, tetapi yang dimaksud dengan fakir itu adalah berhajat hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang ngarannya fakir. Orang nang hidupnya hanya membutuhkan Allah, orang nang hidupnya hanya bergantung dengan Allah, orang yang hidupnya hanya mengharapkan Allah, nah, itu disebut fakir ngarannya. Kalau fakir dalam bab fikih itu fakir kada berduit. Nah, fakir dalam fikih itu nang kana zakat. Orang nang kada cukup biaya makan pakai sehari-hari, itu fakir dalam bab fikih. Kalau dalam bab ini, fakir artinya orang yang semata-mata membutuhkan Allah, orang yang semata-mata berhajatnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berkata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala kepada Yunus ibni Abdul A'la, "Wahai Abu Musa, seandainya engkau berusaha dengan sekuat-kuatnya untuk mendapat keridhaan seluruh manusia, maka engkau tidak akan mendapatkannya." Nah, kalau kita berusaha agar manusia semuaan senang, manusia semuaan katuju lawan kita, kada kawa. Kada kawa. Maka engkau tidak akan mendapatkannya. Nangapakah? Bapakaiankah supaya urang katuju samuaan lawan pakaianku? Kada kawa, pasti ada nang kada katuju. Masakankah supaya urang katuju samuaan lawan masakanku? Pasti ada nang kada katuju. Perkataan kah, tutur kata kah, baapik sudah batutur kata supaya urang katuju samuaan, pasti ada nang kada katuju. Nah, jadi ridhan nas ghayatun la tudrak. Mencari keridhaan manusia itu satu kesudahan yang tidak akan diperdapati. Kada kawa. Kita misal beisi duit, kada tahitung lagi, sugih lah. Lalu kita bagi sakampungan nih, kita bagi sakampungan nih rata sajuta tiap rumah, tiap rumah sajuta, sajuta. Pasti ada nang mamprotes. Padahal dapat duit sajuta saurang dibagi segitu saurang. Kula kah bagi segitu saurang. Senanglah samuaan, ada gitu nang kada katuju. Jadi kada kawa. Dalam Al-Quran disebutkan, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim." Jikalau engkau, wahai Rasul, memberikan kepada mereka seluruh apa yang ada di muka bumi, tetap engkau kada akan bisa menyatukan hati mereka. Anak aja, misal baanak ampat lima, bagi rata samuaan, ada ja nang kada katuju. Mau kada cucuk bagiannya sama. Aku tasakit ja hidup pada inya. Han. Di kampung bagi sajuta samuaan. Dikira asa pas sudah, ada ja lagi nang mangeritik. Ma sama ja pada sajuta, aku ja ampat anaknya, saikungannya sajuta jua diberi. Nah, ada haja jua salahnya. Jadi kada kawa, jangan handak mencari keridhaan manusia. Batutur kata jangan handak mencari keridhaan manusia. Bapakaian jangan handak mencari keridhaan manusia. Apapun jangan handak mencari keridhaan manusia, karena pasti ada nang kada katuju, ada nang kada ridha. Nah, oleh karena itu, maka yang perlu hanyalah supaya engkau mengikhlaskan amalanmu dan niatmu karena Allah Ta'ala. Itu aja. Nang penting Allah Ta'ala itu ridha lawan saurang. Manusia rasa rai lagi. Kita berpakaian, kita berbuat, kita bertutur kata, tujuan kita adalah supaya Allah tu ridha. Nah, lain pada Allah tasarah. Handak ridha, terima kasih. Handak kada ridha, minta maaf. Jangan handak dicari lagi keridhaan selain Allah Ta'ala. Dan telah meriwayatkan kepada kami oleh Al-Imam Al-Hafiz Abul Baqa rahimahullah ta'ala daripada Abu Abdillah Al-Maghribi rahimahullahu ta'ala berkata, seorang ahli sufi yang tidak memiliki kebenaran, maka pembuat tembikar lebih baik daripadanya. Orang nang berpakaian ahli sufi, orang nang bakalakuan kaya orang ahli sufi, tapi hatinya jauh daripada orang sufi, maka pembuat tembingkar lebih baik daripadanya. Nah, pembuat tembikar lebih baik daripadanya. Dan juga telah diriwayatkan daripada Muqatil bin Salih Al-Khurasani, beliau berkata, pada suatu hari aku masuk ke rumah Hammad bin Salamah radhiyallahu ta'ala anhu. Sedangkan tidak ada di rumahnya kecuali hanya sehelai tikar yang didudukinya, dan sebuah Al-Quran yang sedang dibacanya, dan sebuah uncung karung dari kain sebagai tempat kitab-kitabnya, dan sebuah kendi untuk beliau mengambil air sembahyang. Maka ketika aku sedang duduk di sisinya beliau tadi, tiba-tiba terdengar suara orang mengetuk pintu rumahnya. Hammad bin Salamah. Lalu beliau berkata kepada khadamnya, "Coba engkau keluar dan lihat siapa yang mengetuk pintu kita." Khadamnya terus keluar dan bertanya, "Siapa yang datang? Siapa di luar?" jar khadam. Lalu ia memberitahu bahwa yang datang itu ialah utusan Muhammad bin Sulaiman, raja. Raja, utusan Muhammad bin Sulaiman, penguasa. Muhammad bin Sulaiman penguasa di tempat itu. Apabila khadamnya memberitahu hal itu kepadanya, maka beliau berkata, "Katakanlah kepadanya, biarlah dia masuk bersendirian saja." Suruh dia masuk. Maka lalu masuklah ia, utusan raja tadi, memberikan sebuah surat yang berbunyi, "Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, daripada Muhammad bin Sulaiman kepada Hammad bin Salamah. Amma ba'du, maka semoga Allah memberikan kesejahteraan kepada para aulia dan orang-orang yang mentaatinya. Dan sebenarnya surat itu dihantar mengharapkan Tuan dapat bermurah hati datang ke tempat kami, karena kami mau bertanya tentang hukum-hukum masalah yang telah terjadi." Itu suratnya. Raja mengundang si Hammad ini supaya ke istana karena banyak hal yang akan ditanyakan, ujar raja. Lalu Imam Hammad bin Salamah berkata kepada khadamnya, "Bawa ke sini dawat tinta dan tulislah di belakang surat ini. Amma ba'du, saya juga mendoakan semoga Tuan mendapat kesejahteraan daripada Allah Ta'ala seperti mana Allah telah memberikannya kepada para aulianya dan hamba-hambanya yang taat kepadanya. Dan sebenarnya sudah menjadi adat para ulama yang kami jumpai, bahwasanya mereka tidak mau datang ke rumah siapa jikalau ada sebarang kemuskilan. Sila datang ke tempat kami, dan bolehlah engkau bertanya apa jua masalah yang sedang menjadi kemuskilan kepada engkau. Dan jika engkau datang kepadaku, maka hendaklah engkau datang bersendirian. Engkau jangan datang bersama dengan polisi-polisi yang mengawal engkau. Maka ketika itu aku tidak akan dapat memberikan kepadamu nasihat yang baik, dan akhirnya kita semua akan binasa. Wassalam. Nah, balasan suratnya. Jadi artinya kebiasaan sudah para ulama itu, mereka kada akan datang ke tempat orang-orang yang ingin menanyakan masalah. Tetapi orang-orang yang menanyakan masalah itu yang mestinya datang kepada ulama. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Itu kalau ilmu itu mesti didatangi. Kada mau ilmu nang datang. Nah, ilmu tu yu'ta, didatangi, maka kada mau ilmu nang mendatangi. Jadi mun handak betakun hukum, betakun masalah, kada mau maundang ulama ke rumah. Datangi rumah ulama. Nah, itu kalau handak betakun hukum, handak betakun masalah apa umpamanya, datang ke rumah ulama, jangan maundang ulama datang ke rumah. Maka tidak lama selepas itu, tiba-tiba kedengaran suara orang mengetuk pintu. Maka beliau berkata kepada khadamnya, "Cuba lihat siapa di luar." Nah, kada lawas bulik utusan tadi. Kada lawas utusan raja tadi bulik, ada orang pulang datang mengetuk pintu. Ujar sidin lawan khadam sidin, "Lihati pang di luar tu siapa." Khadamnya lalu pergi melihat keluar dan seterusnya yang memberitahu tuannya bahwa yang mengetuk pintu itu ialah Muhammad bin Sulaiman. Nuh. Anu, nang mengetuk tu raja, nang mengetuk itu penguasa. Imam Muhammad berkata, "Biarlah ia masuk bersendirian." Inya sorangan aja masuk, pengawal-pengawal tu kada usah masuk. Lalu Muhammad bin Sulaiman pun masuk bersendirian dan terus duduk di hadapan Imam Muhammad. Muhammad bin Sulaiman memulakan perkataannya dengan ucapan beliau, ujar penguasa ini, "Sebenarnya aku tidak tahu kenapa aku rasa gemetar bila berhadapan dengan engkau." Ujar raja ini, "Kanapa ulun ni bila berhadapan pian ni asa takutan kaitu nah. Bila berhadapan pian ni asa takutan." Maka berkata Hammad, "Aku telah mendengar Sabit Al-Bunani berkata, aku telah mendengar Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu berkata, bahwa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 'Al-alim idza arada bi'ilmihi wajha Allah, habahu kullu syai', wa idza arada an yuktsira bihil kunuz, haba min kulli syai'." Artinya, ujar Nabi, seorang yang alim itu, orang yang diberi Allah ilmu agama, apabila menghendaki dengan ilmunya itu karena akan keridhaan Allah, niscaya takut akan dia, segan akan dia oleh segala sesuatu. Orang alim itu bila menghendaki ilmunya itu karena keridhaan Allah, orang akan segan kepadanya. Dan sebaliknya, apabila ia menghendaki si alim itu dengan ilmunya itu kekayaan dunia, maka mesti ia akan takut daripada segala sesuatu. Nah, kalau orang alim ini dengan ilmunya untuk mencari kekayaan dunia, dia akan takut. Dia akan takut kepada siapa pun, dia akan takut kepada siapa saja. Nah, kemudian Muhammad bin Sulaiman bertanya, "Apa pendapat engkau, semoga engkau dirahmati Allah Ta'ala, wahai Imam, pada seorang laki-laki yang ada baginya dua orang anak, dan adalah dia lebih senang kepada salah seorang di antara keduanya, Lalu ia hendak memberikan kepada anak yang lebih disayanginya itu akan 2/3 daripada hartanya ketika masih hidup, ketika ia masih hidup lagi. Ujar si raja ni betakun, kaya apa wahai tuan guru, ni ada urang beisi dua ikung anak. Anak nang saikung tu disayanginya pada nang saikung. Lalu inya bawasiat, kena harta tu nang disayanginya dapat 2/3. Anak nang saikungnya dapat sepertiga aja. Nah, maka Imam Hammad bin Salamah berkata, tidak boleh, itu kada boleh itu. Ujar si imam tu kada boleh. Semoga Allah merahmati engkau, karena aku telah mendengar daripada Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha azza wa jalla idza arada an yu'adziba 'abdan bimalihi waffaqahu 'inda mautihi liwasiyatin jairah." Artinya, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla apabila menghendaki untuk mengazab seseorang hamba dengan hartanya sendiri, maka Allah mengilhamkan kepadanya ketika ia hendak mati dengan satu wasiat yang zalim. Tanda-tanda orang yang mati kada baik, mati su'ul khatimah, dia berwasiat dengan wasiat yang zalim. Kena bila aku mati, hartaku ni bariakan wan anakku nang ini sekian, anakku nang ini saini. Nah, kada sama. Itu ngarannya zalim. Itu tandanya orang mati su'ul khatimah. Jadi kada boleh. Nah, amun memberi anak berbida waktu masih hidup dan kada wasiat, nah itu kada jadi masalah bebida. Asalkan perbedaan itu, nah, didasarkan karena kesalihan atau ketaatan. Misalnya dua anak, ini kita masih hidup, masih sihat, masih sigar bugar, bisi anak dua. Nang saikung ni bakti lawan kita, nang saikung kada tahu manahu. Lalu kita beri duit, nang saikung ni 1000, nang saikung 100, kada apa-apa nih tu. Kita masih hidup. Atau kita bisi dua anak, nang saikung penyembahyang, penuntut ilmu, nang saikung ni kada tahu di agama. Kita beri nang ini mah 1000, ini 500, nah kada apa-apa itu. Selama masih hidup. Dan pertimbangannya adalah ketakwaan, kesalihan, kebaktian. Nah, kalau wasiat tu lain lagi, wasiat tu berlaku imbah mati. Nah, itu kada boleh. Kalaunya sudah mati itu musti sama antara anak-anak itu. Lalu Muhammad bin Sulaiman tadi bertanya lagi, ada satu hajat lagi. Muhammad bin Salamah menjawab, silakan, selama di sana tidak ada dosa. Maka berkata Muhammad bin Sulaiman, ini ada 40.000 dirham. Aku berharap semoga engkau dapat mengambilnya untuk apa jua keperluan. Ini jar si raja ni, duit ada 40.000 nah. Ini ambil sagan keperluan apa? Hammad bin Salamah berkata, sila kembalikan harta ini kepada orang yang engkau zalimi. Duitnya baiknya ikam unjuk, serahkan kepada orang-orang yang engkau zalimi. Nah, kan raja pang nih. Duitnya kada usah dibariakan lawan aku untuk keperluan-keperluanku di sini. Sebaiknya duitnya ikam bariakan, bulikakan kepada orang-orang yang engkau zalim kepadanya. Muhammad bin Sulaiman berkata, demi Allah, tidak memberi akan dika kecuali harta yang telah aku waris daripada orang tuaku. Ini bukan duit kada baik, ujar si raja. Ini duit warisan arwah abah. Hammad menjawab, tidak ada hajat bagiku untuk mengambil harta ini. Semoga Allah menjauhkan engkau daripada dosa-dosa engkau. Nah, Muhammad bin Sulaiman berkata, bolehkah aku bertanya lagi? Hammad bin Salamah menjawab, silakan, selama di sana tidak ada dosa. Muhammad bin Sulaiman berkata, sila ambil harta ini dan tolong bahagikan. Mun pian kada hakun maambil duit ini, pian barang mambagiakan kepada orang-orang fakir. Nah, pian barang mambariakan kepada orang-orang nang berhajat. Lalu Hammad bin Salamah berkata, "Barangkali kalau saya sudah adil dalam membahagikannya, mungkin ada orang yang belum mendapat bahagian daripadanya akan berkata, Hammad bin Salamah membagikan harta dengan tidak adil. Maka dengan karena itu ia akan berdosa. Biarlah engkau jauhkan aku daripada harta ini, semoga Allah juga menjauhkan daripada engkau akan dosa-dosa engkau." Nah, maka alangkah bagusnya cerita ini, kisah ini, dan banyak sekali faidah-faidah yang terkandung di dalamnya. Ia telah mengandungi perkara-perkara yang perlu diberi perhatian dan beberapa ungkapan yang indah yang menunjukkan kematangan orang yang mengucapkannya. Ini sudah jelas dan tidak perlu lagi untuk dihuraikan. Dan telah meriwayatkan akan kami oleh Al-Hafiz Abu Baqa daripada Abu Abdillah At-Taimi daripada ayahnya, beliau berkata, "Aku telah bermimpi melihat Hammad bin Salamah selepas kematian beliau. Lalu aku bertanya kepadanya, 'Apakah balasan yang diberikan Allah kepadamu?'" Hammad ni imbah mati ada urang bamimpi, batamuan dalam mimpi. "Kaya apa ti pian imbah mati nih?" Hammad menjawab, "Baik sekali, baik sekali." Lalu aku bertanya pula, "Apa yang dikatakan kepadamu oleh Tuhan?" Hammad menjawab, "Allah berkata kepadaku, 'Wahai Hammad, sebenarnya engkau telah lama mengekang nafsumu, maka pada hari ini saya akan memberikan kepadamu kerihatan, kelapangan yang panjang sebagai balasan bagi orang yang bersusah payah karena mencari keridhaanku. Untung sekali perniagaanmu, untung sekali perniagaanmu. Engkau sebenarnya tidak tahu apa yang telah Aku siapkan untuk mereka yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.'" Nah, kemudian bab keempat pada menyatakan kata-kata ulama yang indah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.